Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана вайна мархий бутт чохь ду вай, тӀаккха гӀали чохь доькъуш долу сагӀа а ду вайна магаре хьагуш долу хӀара. Инзаре доккха ниӀмат и сагӀа ду вайна хьадайтина. И хьадайтинарг тӀаккха рагӀехула хьалха шаьш ма-даийтара, хӀинццалц шаьш ма-барри, вай мехкан да волуш волу Рамзан-Хьаьжа, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш йолу, гӀазот къобалдойла цуьнан, фондан куьйгалхо йолу Аймани-Хьаьжа, Дела реза хила царна, Дала диканца бекхам бойла, цара шаьш хьалха ма-даийтара, хӀинца рагӀехь кхуза гӀалахь хьадоькъуш сагӀа ду. ХӀара доккха ниӀмат ду, хӀара инзаре доккха сагӀа ду. Тахана эзаршкахь ала мегар долуш, нехан керта сагӀанаш кхочур долуш ду. Вайна ма-хаъара, хӀара мархий бутт бу, тӀаккха хӀара сагӀа мархий баттахь сов а доккхуш луш ду хӀара. ХӀунда Пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, мархий баттахь къинхетам сов баккхалаш, мархий баттахь комаьршо сов яккхалаш аьлла. Веза волчу Дала къинхетам сов боккхур бу шуна, комаьршо сов йоккхур ю шуна аьлла. Мархий баттахь делла хила долуш долу сагӀа кхечу баттахь деллачул эзаршкахь сов долуш ду мелехьара, йолехьара, беркат хилар. Дела реза хила алур ду вай мехкан дена Рамзан-Хьаьжина, фондан куьйгалхо йолуш йолу вай мехкан нана Аймани-Хьаьжина. Дала диканца бекхам бойла царна, Дела реза хила царна.